Adishatz a totis e plan venguts per ua nauèra vidèo. Auei, la question que vam tractar qu'ei la seguenta. Nombres decimaus e nombres entièrs, quina diferéncia? Aquò qu'ei important dins le CM1 e le CM2 de plan diferenciar aquestes dus tipes de nombres. Que vam començar peus nombres entièrs. Les nombres entièrs que les mestrejam dempús un moment, qu'avètz començat a les aprénguer a la mairala e au CP, quand i a avut un, dus, tres, quate, 200, 300, tot aquò, 333, que son unitats complètas e que pòden conténguer unitats, detzenas, centenas, etcetèra. Les nombres decimaus, qui son les nauèths nombres que vam descobrir, que son entre les nombres entièrs. Atencion, que i a ua infinitat de nombres decimaus, mès que cau tanben saber que i a nombres decimaus qui son egaus a nombres entièrs, que vam véder aquò un pauc mei tard. Dins les nombres decimaus, que i a ua partida decimala qui conteng detzens, centens. Atencion, qu'avètz plan entenut detzens e pas detzenas, qu'ei mots qui son similars e pertant si avètz duas detzenas, qu'ei miei qu'a d'auer dus detzens, enfin, que depend de qué parlam, plan segur. Alavetz, qu'avem ua quantitat aquiu e qu'avem ua dusau quantitat aquiu. Au vòste avís, la quina ei la quantitat entèra, a esquèrra o a dreta, e quina ei la quantitat decimala, a esquèrra o a dreta? Alavetz, per aquesta quantitat qu'ei entièra, li biscuèit qu'ei entièr. E aquiu qu'avem la quantitat decimala, qu'ei decimala pr'amor le dusau biscuèit n'ei pas entièr, qu'ei copat a la mitat, qu'ei talhucat a la mitat. Que vam parlar justament de l'escritura decimala. Dins l'escritura decimala, que vau representar le biscuèit per chifras, un un per díguer un biscuèit, ua virgula per díguer que la partida entièra qu'ei acabada, e un cinc per parlar de la quantitat decimala, que vederam après çò que significa aqueste cinc. Dins les nombres decimaus, que i a efectivament ua partida entièra, que manca un i, e ua partida decimala. Que i a tanben ua dusau escritura qui s'apèra l'escritura fraccionària, que va nos perméter de comprénguer aqueste cinc. Per l'escritura fraccionària que pòdi m'ajudar de materiau, ua unitat, les detzens, qui son doncas ua unitat partatjada en 10, qu'avem ja parlat d'aquestes detzens, que vedem que aquiu i a barras, e i a 10 barras per arribar a sonque ua unitat. E enfin, les centens, que son pichòts cubèts atau e que nos cau 100 centens per arribar tostemps a ua unitat. Que podem díguer que ua unitat qu'ei egala a 10 detzens e qu'ei egala a 100 centens. Tot aquò qu'ei la madeisha quantitat. Si prenguetz 100 centens, que vòu díguer qu'avètz sus un paquet ont i a 100 bonbons, qu'avètz pres 100 bonbons, doncas qu'avètz pres l'unitat, doncas le paquet entièr. Que pòdi tanben remarcar que un detzen qu'ei egau a 10 centens. Espiatz aquiu, la mia barra de un detzen, qu'ei la madeisha causa que 10 centens. Si prengui duas barras, que serà egau a 20 centens, tres barras, 30, etcetèra. Que serà important per la seguida. L'escritura fraccionària, que tornam dambe les nòstes biscuèits, ne sabi pas si avètz pres la collacion, mès qu'ei le moment. Que vedem que le nòste biscuèit que correspon a ua unitat entèra e la nòsta mitat de biscuèit, en hèit, si utilizi les detzens, ne vau pas prénguer 10 detzens, non, que vau prénguer cinc detzens. E si les biscuèits que pòdi les separar en 100, çò qui ei complicat, que vau prénguer pas 100 centens, mès la mitat, que serà 50 centens. Que balha aquò, doncas, un biscuèit atau, que s'escriu en chifras dambe l'escritura decimala 1,5, e en escritura fraccionària 15 sus 10, 15 detzens, que pòdi tanben partatjar 15 detzens, qu'ei 10 detzens, doncas, un biscuèit, e cinc detzens, la mitat de ua unitat. Doncas, normaument, qu'avètz remarcat que le un qu'ei la plaça de las unitats entèras, si ei 21 que i aurà duas detzenas tanben entèras, aquiu qu'ei la plaça deus detzens e aquiu qu'ei la plaça deus centens. Que vam adara trabalhar sus 2,42. 2,42, que i a duas unitats, quate detzens e dus centens. Que pòdi tanben díguer que i a duas unitats e 42 centens, que vos brembatz, quate detzens qu'ei parièr que 40 centens. Que pòdi doncas remarcar qu'aquiu ei dus biscuèits en aquiu, entièrs, qui se son representats per aqueste dus e per aqueste dus. Aquesta pichòta partida, qu'ei un pauc mensh que dus biscuèits e miei, qu'ei quate detzens, qui son tanben aquiu, o dus e dus centens, que pòdi l'escriure tanben atau, dus mei 42 centens, o tanben 242 centens. L'escritura fraccionària la mei corta, qu'ei 242 centens. Que vam adara ensajar de hèr le contrari, de passar de l'escritura fraccionària a l'escritura decimala. 250 centens que corresponen a 200 sus 100 e a 50 sus 100, que pòdi tanben díguer que 200 sus 100 aquiu que son duas unitats entèras e 50 sus 100 que son tanben cinc detzenas entèras. Çò qui me balha dus biscuèits e mièja, 2,5, pr'amor le zèro n'ei pas forçadament util aquiu, que balha 250 centens, o dus mei 50 centens, o dus mei cinc detzens. Que sabi qu'ei un pauc complèxe de plan mestrejar aquò a la debuta, mès un dia que serà un pauc coma se díguer que ua centena qu'ei 10 detzenas e qu'ei 100 unitats, que son tres manèras diferentas de díguer la madeisha causa. E les nombres decimaus, eths tanben, qu'an diferentas manèras d'èster exprimits. Que i a diferents tipes de nombres en conclusion. Les nombres entièrs qui contenguen detzenas e centenas, nombres decimaus qui contenguen detzens e centens, e enfin, les nombres decimaus qu'an mantuas escrituras. Que cau tanben saber que i a d'autes nombres encara que ne coneishetz pas per moment, pr'amor qu'ètz encara pichòts, e que les descobriretz au collègi e au licèu, atau. Qu'ei tot per auei, que vos soeti ua bona fin de dia e a lèu!